Naka aipau video ge, aram PC Guilong kam ge henaikum tingkum 2024 gu misuibe Merry Christmas ndaigum ze kahengi meibe ze dang keduine lei du teilia gu lei. Aize 25 December mai lei. Neibe bang sap kan tibe bang rang de bam hangge, ai, anui bang kera ti kan tibe bang kam hangge, nang ting a pe na, na lungge, nang ga de bam lau. Ning dage kira ni song a lau. Zaine naka aige wang ze sap kan duibe ze, Christmas raki hi bapat ze, misuibe Christmas ngau hedau lup ziegene, Christmas ziegene, Christmas herachi raitew ra hangge, sap nggua ze bam mep de lei. Nai ze cake peipat kaibe ze, anui naime, anui sime, anui kiname, nga le pai, nga le pui, rangzeime ne, rakiangname, Sui kat, lung kat, mui kat tewbe gu teseu ngua tew gai ra hangge, pe gu kechak rangkâng lu pat ze, aize tew aibe kau de lei. Daze, i ne, aize, anui du tew ai mak gu suage, Hera mâ suage, pa hingnambe ki ra. Dagene, anui ziegene lu tew gaibe ne, tew keneu ga ze, anui tew temi ze bam ra hang. La tew ze, Christmas cake hangge tinggeu zun, lui i rabe, tinggeu di rabe, pa hingnambe chang ra hang ze, anui lungka hereube leine ga ze, anui sui kedeirei pum sie ge du anui sui nta ze bam ra, tew ze sak kai rabe, het du, pa hingnambe misongga ze hingnam gai bei, lui gaibe pui chi pa keringbe ting ge, kekuk dung ze, ling ta tewbe luage, pe na pe gi, pe na pe hangge ta ra, peranchi hang pei gai ze pe peireige nai hang ngua da ze ngua bam, bam lau. Ai bram leine ze tew ngau pe dagene zi kie de lei. Amen. Ke, na re ramme ni, na re ni. Tei sang la.